Baby Acha Cold Terapi terdiri dari massage dan infraterapi untuk bantu redakan batuk pileknya. Massage membantu melancarkan peredaran darah, mengurangi ketegangan, dan mempercepat penyembuhan. Ditambah infraterapi, hangatnya bisa membantu meredakan hidung tersumbat dan meningkatkan imun si kecil. Yuk, bantu si kecil tetap sehat dan nyaman dengan perawatan terbaik di You Happy Mom and Baby Care.